Oras madihita saluhutna. Ada orang so masuk kita di parminggota di Bagasan Bornginon di acara napa 10 sadahon imakur paropuan diudutima kor ama Tiberias. Tong tapasada marohata marede hita sian buku ede nomor 102 ayat sada dot ayat 2. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni ton di parbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amin. Sian sion situan ni hinadenggan, marsinondang debata, say narodo debata, jaladang tagamon hohom ibana, ay songonodo didok Jahoba, use honokku maaek tu akka nama uas, dohot akka sunge tu nama hiang, use honokku matutu tondiku tu pino parmunan waeng, jala pasu-pasuku tu pino parmusugut. Jahoba do debata, jala ibana manodangi hita. Tabbat tok kamu ma akka pilihan pestai, saat rodi akka taduk ni langgatan. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan Yesus, hudok kami mauliate tuho sian nasa rohanami, ala di paujakho huriam di tanoon, jala ala dohot hami di jauho tusi, say suru matod di parbadia tu rohanami, asa tungho parhatopot hami ho hanguluan nami, asa lohot tuho hami marhite-hite haporsyaon nasitong, jala asa toktong huhalasok kami, pasangapon guarmu na tarpuji, rodi saleleng ni leleng na. Amin. Mari dehita.
Tatangihon mapati ni debata, ima konfesi HKBP Bindu Sada, B tolu, debata tondi parbadia. Debata tondi parbadia, ima hapataran ni debata marhite tondina. Di bagasan hadirion, hasi tolu sadaon na mangula do debata tondi parbadia, rap dohot debata ama nang debata anak. Sian saleleng ni leleng na rodi saleleng ni leleng na. Todi ni debatado na mangaramoti, manuturi, manurirangi sude jolma, dohot pahoton hatigoran na adong di hasianganon. Ibanado na pasahaton hata nang pangukapon na sian debata tu akka panurirang. Todi parbadiado na manguduti ulaun ni Yesus Kristus di Portibion. Lau majou papungupunguhon, pasadahon, parsauran, oikumene koinonia, pahehe panidangion, marturia, dohot pakobasion, diakoni. Huhut pabadiahon huriai marhite barita na uli. Todi parbadiado na mangajari Portibion, taringot tu dosa, hatigoran dohot Ibanado na manahapon haluaon ni naporsiai, mabahen hamubaon ni roha, patiurhon, paibaruhon, hadirion, manugunugu tu hasitongan, mangajari pasangapon debata, huhut paradehon sijata partodion di naporsiai. Marhite podaon tau dolhodo holan sada do todi nabadia, ima todi parbadiai, ibana do mabahen parbue barita nauli, nang pajongjong huriai di Portibion. Mangula do tondi parbadia sian hadirionna soalan ni usaho ni jolma. Ibana do haroroan ni nasa ulaon nabalga haholongan na pasangapon debata. Situlahod do poda namandok dosdo tondi parbadia do akatod di naasingi di Portibion. Laus tatula do nasa hataridaan ni na todi-todion. Manak peisian ulaon pajagahon usaha kesadaran jolma. Manang natubu sosian panagamanna. Suak songoni nang poda namando naso porlube marubat molodung ginohan ni tondi parbadia. Tatulak do nang parhataan sileban glosolalia naso niatusan ni jolma nagabebocir di hagauran di punguan ni akka naporsea. Sude ulaun nabalga naso pasangapot debata dang sian todi parbadiai. Dang ulaun nabalga manang haholongan suhat-suhat ni haporsiaon. Alani situlahod doi ido sahatna atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahumbar tu patikmi. Amin. Mari dehita.
pauduk be marohata lau manopoti dosata martang yang mahita. Ale de batanami nama rasiroha jalan abadia, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami roh tujolom, hu hilala hami rikot doa sini roham di saluhut hami halak pardosa. Alani do bahen nahu paserep hami diri nami sadariod di jolom, jala hu parhatopot tami, tung na jot-jot do hami manibil sian akka dalammu nabadia songon biru-biru nalilu. Sayunang pabali hami sian jolom alani dosa nami haidang di halomohon roham hamatian ni akka pardosa, alai hamu baun ni rohana dolomo ni roham asa mangulu. Se sama saluhut hageduhon nami dohot pangalosion nami, marhite-hite pangulu nami nasa sadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahot maasi ni roham di hami marhite-hite panidangion, dohot hagogoon nito di parbadia, asa tarapul situtu rohanami majauho, asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amin. Tabegima baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Adong do dihita situan ni malim na songoni, nahudul di siamun ni habangsa ni hatongamon di Banua Gijang. Di baheni tarbaheni banado panguluhon ro di ujungna akan asaddo ro tu debata marhite-hite ibana. Na mangulu do ibana toktong asa di itang yakok nasida. Hasangapun ma di debata na di Gijang. Amin. Mari dehita. Tatangihon mahatani debata turpuk epistel di pesta paduahon parningotan ari hasa saur niton di parbadiaon natar surat di 2 Korintus bidu 5 mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat 5 songonodo hatana disi ayodo huboto hami dina tanggal bagas parlape-lapean nami nasiat tanoon adong madi hami inganan nasian debata bagas naso pinauli ni tangan namian saliling-lilingna di Banua Gijang. Saling disoso arko yang hoido kami hukum marsihol. Lain harus selalu nonton inganan nami nasian Banua Gijang.
Ai datung songon na marsaimara hami terdapat di si tung marabit do. Ai tagan di parlape-lapean kami, marhui do kami jala sorat, ala dipangido rohan kami, naing unang ma ditanggalisian kami, dilapison manian, asa dibodut hangulwani hamatean. Alaina patauhon hami tusi debata doi, dung jolo dilehot tu hami todii patu jolo nai. Ido sahatna, mertua mana tu mangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amin. Mari dehita. Taha tindakon maha porsiautai, songon na hina tindakon ni dongata saha porsiaun di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargugu naso hatudusan, na tumo palangit do tanah. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabea seton di parbadia, andorang soha bubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhumon ni Silatus na mate terpajal doibana di hau pinarsilang na tuat tubanua turu dung ditanom na mulak manggulu di hari patuluhon na manai tu surgo lau hundul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo naso hatu dosani disimai bana pa imam lak sobut tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea diton di parbadia jaladong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatain namandok, mulak mangulus sogut daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan na sorasuda. Amin.
Tuhut tapa sahat pilihan sada ado sada B marede mahita. Dameni di batas na sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti hati-hati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita salutna. Amanami inanami akadongan na hinaholongan. Hata ni Tuhata nagai bejamita di minggu manang pesta paduahon Pentakosta. Ima na tersurat di opat Musa bidu 27 ayat 10 walu rodi 20 tolu hujaha homma dihita songonomma didok disi. Dungi romusema hata ni Jahoba tu si Musa. Ara homma bahendongamu si Joshua anak misinun sahalak nang marulitodi tu bagasat rohana. Jala apehon matangamu tu ibana. Dungi pajongjong ma ibana di hadapan ni Malim Eleasar, dohot di hadapan ni Sadok Huriai, jalalehon pareta tu hadapan ni Matanasidai. Ikon lehonomu huhut sian sahalam tu ibana, asa Sadok Huriani halak Israel tu mangihon ibana. Dungi ikon jongjong ibana di hadapan ni Malim Eleasar, asa ibana manukun Jahoba taringot tu ibana maritehite uhum ni urim di hadapan ni Jahoba. Ikon marguru tu hatana nasida ruar dohot masuk. Ibana tahe rodi sude halak Israel rap dohot Sadok Huriai.
Dungi di bahen si Musa ma songon na tinonahon ni Jahoba tu ibana. Di arahom ma si Joshua, jala di pajongjong ibana di hadapan ni Malim Eliasar, dohot di hadapan ni Sadok Huriai. Laos dia pehon matangan na tu ibana, jala ditonai ibana, hobar tu na pinabua ni Jahoba maritesian si Musa, ido sahatna. Damang dai na ngakarongan na hinaholongan, hatan itu hata di minggu paduahon, manang pesta paduahon Pentakostaon. Na paingotok kita toktong dobe di taringot tu to di parbadia dohot ulaun na mangurupi hita akan aporsiai. Di bagasana samingguon, di bagasana 2 mingguon, dada nalaho mangarukari sidang olon. Alai taida do tikting na di hari minggui. 2 halak ma naung muding jumulo lakka satu ngata-ngata. Gabi hui kok ma molo adong na muding sada ama saya tabegiro hata nama dok molo adong do pedisi cakkangan na bawa. Holakko do amang da nama tian ama. Dang dohot akatino do homon. Damang dai nang karungan salutna dia do idok na disi babua toktong do maruluan sada-sada keluarga mulutupe jumolo borhat sada ama uluan ni rumah tanggai mulak tu di bata. Tetap do adong najongjong gabe uluan di tongah-tongah rumah tanggai iman ape toka sakangan bawa do biasana. Damang dena karong salutna sian turpuhon taida nian imana gabe sada penggalad do ale tutut sahali takas tabo tu bayar tani si Musa do parlanana termasuk do suksesi yang terjadi kepemimpinan antara Musa kepada Joshua. Asa taida sian pardalanan ningulu ni hala Israel sada si hapur syauta bahwa ada di tangan ni Jolma hasa saut ni nasinakapan ni roha. Dada di tangan ni si Musa hasa sahat ni bangsa Israel tu tano Kanaan, tano baga-bagai. Alai di tangan ni Jahobado. Sampainya tibanya bangsa Israel ke tanah Kanaan, tanah yang penuh madu dan susu. Bukanlah di tangan si Musa, tetapi di tangan Allah. Kita menghormati Musa. Dia menjadi prototipe kepemimpinan Kristen. Tetapi kita melihat dang ibana nama buan bangsa Israeli bongot tutano Kanaan. Selani dang di tangan ni Jolma HP akan masa di Portibion. Tung namate pe si Musa tak sudat bangsoi mamongoti tano parpadanani. Jangan dang di luas di bata dang maruluan bangsa Israel di hati hai. Bana dipilip ma si Joshua gabe sikat ni si Musa lahu manogihon bangsoi bongot mamasuhi tano Kanaani. Di sonak kamang do taminang secara sekilas kita mengida akup ni naso ditadikod debata akan aporsiai. Dang dinggan molo say jok do tabegeti molo soalan yau. Nah. Tidak. Tanpa kita juga dunia ini berjalan. Bahkan mungkin tanpa kita, kalau kita tidak ada, mungkin dunia ini lebih baik. Iko saat do tu siate. Iko sahat do puji-pujian do hasangaponi holat tu di bata Jahoba. Dangalani hita. Napa dua homusya kamang do taminang akadongan lahina holongan di bagasan kuarna itu hata Yesus Kristus taida do dison. Pemilihan manang na terpilih si Yosua bukan karena dia orang dekat. Dangalana jonok si Musa tu si Joshua karena ada kedekatan di persawaran na daung. Takas do nakin didok disi dia sapulalui. Sahalak naung marulitodi tu bagasan rohana. Tiga jinaha buku
Roh di sini merujuk kepada Roh Kudus, Roh Tuhan, Roh Allah. Jadi kita melihat ukap do rohani si Joshua majakon todi ni dibata di bagasang uluna. Joshua sangat terbuka akan kepemimpinan atau tuntunan Roh Kudus dalam hidupnya. Dangi pangasahon gogona, dangi pangasahon pikiranna. Alai jolo mana terbuka di mana di panugunuguon ni todi ni debata di bagasang uluna. Kita harus katakan karena itulah dia terpilih, dia dipilih Allah. Bukan karena dia orang dekatnya si Musa, bukan karena dia pernah menjadi wakil atau sekretarisnya si Musa, tetapi karena Allah lah yang memilih dia. Allah lah yang memilih dia, dan si Musa dengan senang hati memberikan kuasa itu kepada si Joshua. Karena dalam masa ini, dalam saat-saat ini, Musa sudah sangat tua dan akan segera meninggal. Nah, di hamu akamang dot pamina karongan salhukna di patuduhod do dison aku ni godang ni hamaolon manang ketangkasan ni si Joshua dina mangurupi si Musa na selelengon naubalga di ida di bata ima ukap ni rohana ni di panugunugun ni todi ni di bata. Karena itulah yang menjadi khotbah bagi kita pada malam hari ini. Roh Tuhan yang harus tinggal di dalam hidup kita. Anda tak pikir-pikiri majuati. Tentu saja bukan perkara yang sulit bagi Tuhan untuk menggantikan roh kita dengan rohnya sendiri. Diupak mak, dibuk-buk mak, toditai, dungi digatihong mak dok todina. Tetapi itu tidak sesuai dengan hikmat daripada Tuhan. Asugari boy sawoni amang dot taminang gabi robot pahitaon. Gabi robot. Karena kita bukan lagi diri kita sendiri, tetapi jadi Allah yang menggerakkan kita. Tetapi Tuhan sangat menghargai kehendak bebas manusia yang sudah disertakannya sejak awal penciptaan. Tidak mak. Tak nasubui si Hawa majua. Ela-ela ni sibulis naro marupahon ulok. Tak nasubui ditulaki banai. Tidak. Saya tidak layani engkau. Boido. Tetapi dia sampai pada pilihan keputusan memilih untuk menerima tawaran iblis. Demikian juga dengan si Adam. Dia punya hak untuk menolak tawarannya dari si Hawa dan si ular. Alai di sitaida kepada manusia ternyata Tuhan sudah tanamkan kehendak bebas. Itu adalah satu karunia yang luar biasa amanginang. Kita tidak di bawah tekanan ternyata. Kita adalah orang bebas. Bebas. Alai kehendak bebas yang tidak terkendali, yang tidak punya tolok ukur secara etika dan moral, dan terutama secara iman, odona berbahaya. Kalau kita memakai kebebasan tanpa ada ukuran secara etika, secara moral, terutama secara iman yang mencakup semuanya, disinilah kita yang berbahaya. Maka kehendak kita akan merusak iman kita, merusak parsaurata tu debata. Jadi di hamu wakamang dot taminang akadongan nahina holongan di sodo noaing pergumulan ni si Paulus do akadongan na di naloja nasida mamaritahom bertanauli menerima banyak penolakan, hinaan, tuduhan, aidang toho apostelo, dang toho sisian Tuhan Yesus, maka dia membela dirinya bahwa dia benar-benar Rasul Kristus. Semua yang dihadapinya itu membuat dia lelah. Akhirnya muncul sebuah keinginan memang berdasarkan iman, bahwa dia memegang suatu kepercayaan bahwa nanti setelah kita mati maka Tuhan akan gantikan tubuh kita ini yang fana ini, yang bisa
na salpon, na olo salpon. Tu sada inganan manang bagas, manang pamatang, na so olo salpu. Tempat yang kekal. Maka timbul keinginannya, maunya janganlah aku mati dulu. Sekaranglah. Aja harun akin dia carai isurat tu disi epistel 2 Korintus 5. Harun waeng manian solu konoton inganan nai barui. Itu keinginannya. Seandainya itu terjadi, maka tidak ada lagi keselamatan yang sejati. Tetapi Tuhan membiarkan kita memilih kehidupan kita agar kita menunjukkan kepada Tuhan bahwa kita ini setia kepadanya. Bahwa kita ini setia kepada Tuhan. Maka amang dot taminang barita na patuluhon ima asa taraja ima dirita rohata nang pikirat tahun. Itu adalah langkah pertama kita untuk memberikan diri kepada roh Allah menguasai dan menuntun kita. Unang saya pikirat tai tapajolo, menguasai diri. Tetapi menguasai pamangan, menguasai keinginan. Sepertinya saya setuju ucapan yang saya dengar beberapa hari ini, baru beberapa hari ini. Orang bijak mengetahui bahwa dia mengetahui sedikit. Tapi orang yang kurang bijak mengatakan dia mengetahui semua hal. Di Papua kami, dia mau di Papua. Tahu saya dia mau di Papua. Di Jalan Emas. Pas pada di Sima kami. Di Sulawesi kami. Di mana kau di Sulawesi? Aku pernah di Sulawesi 3 tahun ke Sulawesi. Ay mono bos sorban ikut dibayar do, ikut diah do, ikut dicat ulang do, inna. Ay do, ikut dicat ulang do, ay hiado montirau 3 tahun, sudah diboto. Amang do taminang dikuasailah. Terkadang kita lebih baik pura-pura diam, padahal nggak tahu, supaya dikira tahu. Tarsip kita tong. Jadi, alana mulu saya patorang-torangon. Tarida nasu diboto persoalan ini. Lem gejang di patorang lem tarida satabi nauto. Itu menguasai hal yang paling sederhana dalam hidup kita, menguasai pamangata, menguasai pikiran dan hati kita. Talowas made batang mangula, menuntun seperti si Yusuf yang dituntun Tuhan dalam ketabahannya, dalam kesabarannya. Tuhan menyediakan yang terbaik bagi dia dan bagi kelanjutan dari pemeliharaannya atas seluruh umat manusia. Gabi keselamatan bisa bangsa. Jadi amang do taminang molo tataringo tinwaing si Musa do si Joshua, dia tetap di sekitar tentang berita tentang tanah Kanaan, susu dan madu. Susu do situ di loba. Jadi susu dan madu di tanah Kanaan yang dijanjikan Tuhan bukanlah hanya sekedar makanan saja. Anggoholan taringot tu si panganut do, engan yang mulakian bangsa Israel mulak tu tanu Mesir, di sana ada bawang, ada mentimun. Ngapain kita di sini dibawa si Musa? Berontak nasida. Tak kekurangan makanan bangsa Israel, makanya mereka berontak mau kembali. Alai molidok susu do situ ni loba karena kebetulan juga memang di tanah Palestina katanya banyak madu. Dan susu itu dihasilkan oleh peternakan. Tetapi saya baca-baca belum diketahui dengan pasti apakah pada saat itu ketika bangsa Israel keluar dari Mesir menuju tanah Kanaan, apakah sudah ada peternakan lebah? Dan diboto. Apakah itu alami ataukah itu peternakan, penangkaran? Tidak diketahui, tetapi di sana memang banyak madu. Selain daripada informasi itu, kita juga melihat bahwa Tuhan menawarkan lebih dari sekedar makanan. Tuhan menawarkan lebih dari sekedar kemerdekaan. Kemerdekaan yang tak akan berakhir, yang kekal. Ido ditawar hod dewata. Maka Tuhan tidak pernah meninggalkan kita. Songon bangsa Israeli neng marujungoluma si Musa dipilih
penggantina. Jadi gambaran orang Israel dari tanah Mesir ke tanah Kanaan adalah gambaran kehidupan kita akamang dot tabinang akadongan. Jadi itu adalah perjalanan kita. Dan kita lihatlah bahwa Tuhan tidak pernah meninggalkan kita. Mungkin kita sekarang dalam keadaan yang sulit, nang nyan trauma Tuhani, asa di ujung paru kilokon. Atau kita berpikir secara global supaya perang di dunia ini dihentikan. Kiranya Tuhan, kerajaan Tuhan segera datang. Supaya tidak lagi kelaparan, tak lagi kemiskinan. Amang dot taminang, kita sudah diberikan kehendak bebas. Dan kita sudah menikmati itu sampai selama ini. Sekarang mari kita memilih. Kita memilih untuk dikuasai, dituntun Roh Kudus kah? Atau dikuasai oleh roh kita sendiri, keinginan kita sendiri, jiwa kita sendiri. Kalau kita memilih untuk dituntun oleh Roh Kudus, maka sudah kana tagawari sinakangani ido lauta. Mari kita berantas kemiskinan, peperangan, kelaparan, kita tolong orang, kita damaikan diri dengan orang lain. Itu dalani, mulai dengan hal yang kecil. Kalau kita punya keinginan lepas dari persoalan, mari kita serahkan kepada Tuhan. Tak sudi bui kita pecahkan dalam hidup ini. Tak songonaka akarong aku amat lapo tua kati. Ya tai dok saat tu si Bill Clinton, saat tu si Obama, mulak tu jabu. Tapi dangoleh natai membuka pintu kami mudumi luar mak. Tong dang berani. Ale dihatai invasi Rusia ke Ukraina. Nasongonod doi. Haya dua audisi 3 tahun nama. Ale mulak tu jabu dang terkurung di luar. Amang dot tabina karongan saluhna, Roh Kudus adalah penolong kita. Yohanes 14 ayat 26 mengatakan, Dialah yang akan mengajarkan segala sesuatu kepadamu dan akan mengingatkan kamu akan semua yang telah kukatakan kepadamu, menunjuk kepada firman Tuhan Yesus. Maka cara Roh Kudus menolong kita adalah dengan melalui firman Tuhan. Tacahama hatanya dibata. Tuhan sudah memberi kita pengertian seperti yang kita dengarkan khotbah pada hari kenaikan. Dibuka Tuhan ima pikirannya kasih siani, dia tusima kitab suci. Dia tusima aka panurirangonnya ka panurirang. Atong amang do taminang sianido to dii manugu-nugu hita. Mari kita tetap membaca firman Tuhan, tetap hidup dalam firman Tuhan, maka Tuhan melalui rohnya akan menambahkan banyak hal yang baru dalam pengertian kita. Mulut tajaha sadarion, hatan itu hatai, tajaha musi sugut, tajaha musi 2 minggu naik ayat yang sama. Tacuba mai, tauji mai, tajaha maju sada ayat nasarupa, tapau surusur mai bagas roha, dungi sagulan naik tajaha musi ayati, saya mungkin bisa pastikan akan ada pengertian yang baru. Akan ada pengertian yang baru, tidak selalu sama. Songonido panugudung itu dihita akamang dot taminang. Maka nuaing odomang dot taminang kadonga salukna hubek kami ma tolu nagabe si pahusur-usur ni rohata di pesta paduahon Pentakostaon. Na parjolo pos marohata bang alani tangatta majadi kaulatai alani Tuhanido. Tapasa matu Tuhani. Na paduahon muse nang nyan jumolo hita manjakot to di itu bagasan ngulut tahun. Tuhan tidak menghilangkan roh kita karena Tuhan menghormati kita sebagai yang segambar dengan Dia. Tetapi mari kita serahkan roh kita lebih tunduk, lebih di bawah daripada roh Tuhan. Napatul uhum muse tatiuk ma hatanya di bata Yesus Kristus di bagasan ngulut ta. Ido nagabe pegangan di hita. Ngulununga taulay kamang dot taminang tarbaik kita manguluhon parngulot tahun. Memimpin hidup kita pribadi lepas pribadi, memimpin anak-anak, memimpin keluarga, memimpin dalam skop yang lebih luas dan menjadi modal kita juga nanti untuk memimpin. Mungkin kalau Tuhan percayakan kepada kita memimpin orang yang lebih banyak. Amin, mari kita berdoa.
Mauliate rohanami diho oleh Tuhan dihatam na paingotok kami. Imale Tuhan barita ni naposomi si Joshua. Nang maruli todi na siakku oleh Tuhan. Gabe disuruho ibana gabe sikat ni naposomi si Musa. Lahu manguluhon bang somi mamongo titano parpadanani. Ali Tuhan posto rohanami. Saguru dihodo parngulon namin oleh Tuhan. Dihodo salukna akka gogo do habisuhon. Hodo oleh Tuhan mual ni salukna kana rekod di tongan ngulon nami. Atau ngali Tuhan hupasatan madiri nami tu tangan para siami. Lumobi nang todi nang daging nami oleh Tuhan. Say homa na mga rajai. Homa oleh Tuhan na manggonggomi. Mian mahotoktong di bagasan rohanami. Maritihite todim todi parabadiai. Ajari-ajari hamil Tuhan asa tinggil si pareon ni rohanami, si pareon ni haporsion nami, tumangihon hatam, maritihite todim namian di bagasan ngulu nami. Asa unang alay Tuhan toktong hami di bagasan hagaoron, alay homa alay Tuhan na mangajar-ajari hami, asa toktong dame rohanami, asa takas utangyo kami hatam di bagasan rohanami. Ali Tuhan pos rohanami diho di pardalanan ning ulo namion saat diho mali Tuhan. Manang na maju hami, manang na mundur hami li Tuhan, sa guru diho may. Ali leho madi hami gogo li Tuhan, asa terbaik kami mangulahon salut naing. Saring gandenggan na hobar tulung mani roham. Ali mangidu mahami tuho li Tuhan, patu pama hamajuon di hami beli Tuhan. Di tonga-tonga ningolu marsa sahala kali Tuhan. Songoni nang sasa keluarga. Songoni nang akka usaha li Tuhan. Akka ulaon nami. Sehoma li Tuhan namang usehon sebanu gijangmi hamajuon dohot akka pangabahan. Asalam las rohanami. Lam margogo hami mamuji pasang apoko. Pai maroh hami li Tuhan. Pai masahat tami tu surgomi. Atong pos rohanami di hali Tuhan dongani mahami jaka hamaolon na huwado pihami, say homa na manguru pihami. Homa li Tuhan na mangalong bisuk gogo. Asa toktong hupangasaw kami huli Tuhan. Homa li Tuhan na paluho kami siya nakahamaoloni, siya nakapangujunani. Atong kalemang pos marohanami diho. Kadosa do pangalason namin na gudangi, sesama li Tuhan asimaroham di hami. Mangasahon goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Martangnya kami tuho. Amin. Laos tapasat pilihan paduahon marede hita. Surut tong lim na badia, busur
jongjong tatangnya koma peliata. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami ma siya na nilehom mitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparasya kami pelianon. Pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami mariti-hiti todim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehom itu hami. Asalam gir-gir hami mandok mau leate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang. Say pinarbadia ma guarmu. Say Roma harajaumu. Say saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sederion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Hai ho, puna puna, di bagasad dame jalo hamu mapasu-pasu siad di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata maho. Di sodakon Tuhan de bata mabohina tuho jala asima rohana diho. Di dopakon Tuhan de bata mabohina tuho jala di pasaur homma damena tutodim. Amin. Horas madhita salukna.